Somebody, this is jungle barbecue. So we do fish barbecue and duck barbecue. This is very natural style. This is what we do, like if you go in the forest and you don't have any kitchen supplies, or you have knife and you don't have pot. So this is what we do in the jungle over here. And this is very special for lunch, picnic lunch. So we're going to having lunch here, right? Yes, yes. Okay. Can we sit in the shade? Yes, yes. Is that a chicken? No. Tam sim no peb yuav tuaj ntaus ntses noj ua si no na, tab sis mas muaj ib tug thawj tswv zos nyob lub zos no nws twb tuaj ntaus tau ob tug ntses ci tos na. Ces kab hais tias peb ci ntses tos noj su qhov no na. Ob tug phooj ywg no yog ob tug phooj ywg los tim sab Amelikas los no, ob niag kuj yog Hmoob thiab. That's great. Kws yuav qhia hluas nraug xwb los yog? Tseeb xwb mas ntuj yom. Nws mas rau hluas nraug pob kub xwb no. Muaj tsis tus mus tsis tuaj li yom. Tam sim no thiaj ob tug muam los txog ntawm Hmoob zos Loob Las no na, lawv kuj ob niag kuj enjoy los nrog cov poj niam Hmoob cov ntxhais tham ua si. Yog koj lub camera okay. I need someone picture for my itinerary. Okay. Sab tod koj nyob tod thaij ntawm pem, peb lub tsev yom. Es koj niam koj txiv los yog koj npe nco thiab? Lawv saib thiab, los deb deb lawm, es tsis muaj sij hawm pais. Ces ntev mas sib pom ntxiv. Ob niag tab tom xam phaj ib tug noj xam tom no na, hais txog txoj kev yuav txiv, hluas hluas yuav txiv no na. Cov nkauj laug uas tsis muaj leej twg xav yuav los ces laus rau hauv ces yog muab kom tsoo tsoo na. Peb muaj niag ntxhais na nws kuj laus laus kawg nkaus li tab sis tsis paub los neb tias nkauj ntau ces cov laus laus tsis yuav txiv ntev yog nws kuj yuav txiv tab sis kuj yuav tau ib tug hluas nraug mos mos thiab. Ua los? You see? Yes, that's the smart way. Tus hluas nraug mos nim no nws twb muaj peb tug me nyuam. Es nws muaj 29 xyoo es nws mus yuav txiv mos mos. Tus ntawd kuv niam peb hlob los ces nws yeej tias hluas nkauj na, ces paub tias nws tias hluas nkauj tab sis mas yus twb muaj plaub tsib tug me nyuam no los nws nyuam qhuav yuav txiv los nws kuj yuav tau tus txiv mos thiab, tus txiv txawm yog hluas nraug, hluas nraug hluas xev thiab. Even you are 40 years old, you not married before, you still hluas nraug. You never married before. Hluas nraug xuv xuv lawm yom. thiab ntxawm thaum peb tseem kawm ntawv peb hnov lawv tham tias nyob tim Meskas mas lawv ua hauj lwm lawv tsis muaj sij hawm li, twb tsis khoom mus tham hluas nkauj li, ces tej ces tham hauv Facebook los hauv internet xwb. Ces yog yus nyiam nyiam hluas nkauj thiab hluas nraug no ces kam hle khaub ncaws yus saib, saib hauv internet yog pom ces nyiam ces cia li yuav xwb no puas muaj? Nej hnov tej vib thim tham hluas nkauj hluas nraug hauv Facebook hauv internet dua tsis tau sib ntsib ne. Ua hauj lwm heev dhau ces saib hauv xwb. Nej nyob li no nej puas muaj xov tooj thiab os? Muaj thiab. Puas yog mas?